Бүләк. Йәнһүрәтте Bashkortization YouTube каналы өсөн Розалия Кунцбаева тәржемә итте. Текстты Шамил Амангилдин уҡыны. Һо, һо, һо. Күптән күрешмәнек. Әйт, үҙеңдең һуңғы һүҙеңде. Әлләсе, мә, тот. Мин һине һағынғайным. Заманалар үҙгәрҙе. Малаҡай, миндә һиңә шәп бүләк бар. Был нимә? Уны үҙең хәл ит. Шериф. Киләһе йылдан һин ҡала шерифы. Яңы йыл менән.